Хасре информационной бирине быха эфирге көрөгөт үтөкүнүнөн маңнай күнүскө тахары сүрүн санунарын билдирген. Сибирдеги онна уху килиндеги баһарны этерет байыстыра, намнагы баһарны часкы тиен опыт атастастылар. Гуманитарный институт учёныйдары ты кахайсы батыгар сыгыннак, сакалын учылы термин тылжыды тахардылар. Горныйга Кировская ортоскула латыгары үтү үгеске кубулуй бут. Снежный, барс, баянный, спортивный оню улус осколаларын түмет артта. Республикага уот сетимин сүргүтүүгө 3 миллиардтан таксыз олку байыт ытыктара. Санаттакка былырыңы өрөмөнүлөтигер былааны 12 бырыгын кугарбыттыра. Оттон турбоагрегаттарга парынан үлөлер кочоолорго сорук 100 бырыгын толбута. Оттук жылыгар ытыллар терехине Якутс энерготерилте толору түмүктээте онна күхүңү кыхыңы үлөга кирерге белемин билдерди. Ону тоогулур докумону бедимстибе 2 ардыларынаагы камыхыя бербиркетин түмүгүнөн туттардылар. Намнага баһарны сууспа атын региондарга колубур болар. Аспыт неделяга Жокускайга Сибирдеги онна уху килиндеги баһарны этерээтүлэхтергер опыт атастаһар конференция болбута. Ол итинен форум кыттыылаактыра намыңа тахсан баһарны час үлетин көрдүлөр ихеттилер. Саха Республикатын баһары утары сударсыбаны сууспа начальнигин солбиячы Анатолий Павлов ихеттинер битинен. Нам баһарны чаха бастын гарнизонга кирсер. Ол курдук былырыңы сылтүмүгүнөн үрдүк ситихилер көрдүр биттер. Келбит ылжыттар ортолоргар алтта субъек сүрбө республика баһарны этирээтин салаячылары баалар. Кинилер камагатта ондан нам кинигер турар баһарны час жетин отун каачылдыытын үлэхеттер сатар. Табылдарын билистилер. Опыт атастагы кемигер Тимур Сивцев АДПИ кетчерден бахартын сирактаак болууну кетен көрөр төлөпүн сыгырытын оңорос ылжырын кепседи. Сонун сүрөн олукка кирдегине атын улустарга туганыкта. Коллегалар бут көрөннөр соктуда тоо жетерген эти хорок субъекттерге у кинерге молодчисине баһарны частыры улук аксаана гаяга бит холовура биега 10 кихилди булланы кинерге хорок субъекттерге алты кияга тие үлүлүлөр бит качылыны этер буллахына бу холовура республика дүнөн бу здание бут бир бастынага кирсе бу центральный част бут онтон эти камагатта кенин эттакана бу агай аксаана баһарны частырга бу хакаерин дүнөн Горный улугар Кировской ортоской латыгары үтү үгеске кубулуй бут снежный, барс, баянный, спортивный онюны теридилер. Күрәктегеге улус 11 хамандата күн көрүстү. Быйылгы терехине баянный жайыга кыттар баатур этерет баястыргаран атлар. Баянный жыланы үйнер көлөнөгө иңерер көрсүхү беле түгендерин Михаил Мордовской кепсир. Үйнер көлөнөнү ие дойду. Эмнеге берилилер болууга эр сананы багыл көтүүгө. Олаттыра армия сулус батыгар. Белемняк тиелергер көгүлүр олус наадалаак. Тухалаак ийтинни. Биэрер күрактахи 19 төгүлү терилинни. Эти сыллар устата снежный барс ойнууну. Обожо чутала. Сокол команда төрүттө айтчыте оголор. Төрөппиттер макталарын ылыан ылбыт. Руслан Иванов Ильян Сагалан иддетелле. Бехи кулукка ылыбыт. Олар армия шейди кулус балан келелер. Онда улахан макта суруктай төрөппиттерге келелер. Онда улахан Белая картина, Маруша Идек, Икин Хуспалакали, Тудиан, Итехтарел, Шейду Хуспалакали. Военное дело бастыгнарын бахарыйда. Командалар 11 этапка курактастылар. Ака төрнө хеттап таматы хүйтін хомуютун. Бутуруонларын мағахынын толуруутун. Эстафета курдук этаптар, оғылар баянна сатабылларын. Үдді бәлемнеақтарын көрдөрдүлер. Онтон Вальфинкі, оны дуруонынан көтүтүй курактайлар, снежный бас ойнуға. Саңа тыгыны бердилер. Эти баха кирбиди. Дас кадан ке калатату. Жо дека ча чусу дамын бидендер бени кетемета. Букуло окунад. Тима кар букуло окунад. Он крокодил катар дайан. Биттон. Икетердан кебеха. Икетердан кебеха. Тобу дуролунан көтүтө эхени көрүңү биһиги республика практикатыгар улус көрөктөхтегер бастыкытын киллер дебитте ден эти киллер бипитте болонсо. Онан боллагана көрөктөхи бит табылына ден эти ханада оларын атын бастыкы көрөктөхтегер бастыкы манна биһиги опытылы бут хайдах курдук анагысыга хайдах тариемит ытых бутын сөбүн. Военный комиссар Алексей Бадлуев. Военное дело не уйти, где уроты контролируют. Оголорго, эдер армии, значок тарель.
он надо старбайнерами рулябыга, майгига туттарда. Тюмекка, снежный бар, военные, спортивные, нюхай лахтерен, сокол, рысь. Мохсол командаларын награда латылар. Михаймановская Михута, Иван Слепцов, Аделина Тастырова, Вячеслав Алексеев, Кировской, Горной. Гуманитарный институт ученой дыра тыққа хайстыва тігірсігіннақ сақалы, нучалы, термин тылжытын тағардылар. Манны үстігіншаттан тақса тыл керді. Тылжыты тығынша 907 онсылла қатақсы бұд Николай Скрыбыкин илейнен сұрылы бұд үлетігер олы ғоран. Эби атын литератураны туханан, арқып материалларын өретен оңырдылар. Термин саңы тағары тығар сүйі, сылғы, таба жүхініттен сағылан, оны көруге стеге сығыннақ, өссе үрін астан әттен продукция туханан терминнер мүнілі бұдтар. Көлі тұғынан тылдары әмей біле қосы. Білетер боллаққа тыл институтын үшон айдыра, 2013 сылтан сағылан 11 термин жыл тылжытын сақалы нучалы, онна нучалы сақалы тағардылар. Қас бірді термин бартым кылғас боллақта сөз бөшіне иелліте, онна ола тұттылуыда, нұрокқа барарығар дөбігіс, онна ола ана тоқ болуқ тақсын болады, түргенні қылынар күрдіқ. Сөрінде мандық тылжыстар бұл сүйірі етікті үлезі жонларға бол барта, бұл әдір ұшаққа, қолар білін бүйі республикатуар агрошколалар бәтілелерді, оларға аген қолбыра школа, оларға аген нады. Сасқы маңнайғы бірағынекі анан, урбаниттар атын регионнартан себекке рағынағылан атылылар. Маныққа әргенге тастан керер ара себекке бартияларын Россельхознадзор саға сиренеғы салалтата контролылыр. Бір-берке таможне союға бекергеппет карантинна қабиектер керескелергер кербетсістігіннақ себекке ұрыларын боқсор сұрыпта ғыдылар. Саға сирегер жерекен үйнайлары Москваттан, Санкт-Петербургтан, онна Краснодарской крайтан сөмілетінен ағылалар. Бұл сыл сағыланығыттан Россельхознадзор отут тыгынчаттан тақса бұғылы бұд, онна же себеккетін бір-бір келеді. Оттон мені қаңаласылуғын майатығар олар Арсаниковтар же керген иннеке, кәннеке икі сылға тюльпанлары үйіндерен атыға тағарар. Келіңе икі сылға жарықаңыстыр Жислав Саниковтар бүлетінен Московской областын кейрер миллион аңара ақсаннақ тюльпан луковицалара контролы аспыттыры. Продукцияны тірәхен қағайына сақа сірігер мысынынан тейін албыта, салғы үннерен майы селенетігер атыға тағарар бұланнақ. Карантинный фитосанитарный контрол чертертінен сұрғы продукцияттан проба ұлан Иркутскайдағы межобластной ветеринарный лаборатория бірівергетігер үппіпіт, ол түмігінен карантинный солталақ үйірі үйен соқтен бігергетігілі. Нұрот мастырдырын күнінен онна сасқы сандал бірағынегінен жақылысқайға күсікілі құлықсаятынан кенге ұлақан бұстапқа жарманқа болла. Тірәйін оны үсті күлін ұтылылан әлбәқ кәрі үлі ұрылы бұтын коллегам Екатерина Мосова әме сөға көрді. Үксікілі Алексей атынан кейін орағай мастырдар қораптырғар күбілі бұққа дылы. Аң аяғыттан қарақ сыла нер керетем. Игір Корнилов марқа олықтоғым, компьютерге оғыру ойылыр. Оның сердетен лазер сардағатынан станокқа чөчуер. Күрі қолбұя әт ұрар бұғар досқа, күліс тылын ұйыр, әгелге оңғы кәккелебіт. Бұл қалепе маха тоқатын фанера слепо варны дек. Бәм самозанеті боламын, девер мұрсыпы дақпын, онна ұхана-ұхана оларау. Улыхан бұстапқаға сүйстен тақса таланнақ жоғырдақ кеге күттір. Усалданға ұран ұстар желерін тұтан айынылақ үлі артыға кенебіт. Нүргін батыр олонқо геройдарын сылғы селін инчағай диуанна Куранақты қатыян Сардана Стрекаловская жоғыз панолары оңырбуд. Бұл рыңы алтта үлетігер түрді әбен бербіт. Аға бастан ескі соңыра бұд, ұрғойын толқойды бұд, онна біле Нүргін батыр. Кәнеке оланыттан сүржетіне күрдігі мен ұрарығына бұд. Селтен қылттан оңғықтыры тағынан чөчуанай чыроан сақы маңы таңыға туайттан иет. Ол бұйығығар атын регионлар мастырдыра әме үлі тұтурдақ кәлбіттір. Бұл ұлыған бұстапқаға Қазақстантан әме бейлерін үлелерін ағылан көрдірі сылжалар. Сөбілген бұл мен кәтен тұрар кардиганым байы болар. Онда сөп бұл маңдық дерге әлеяқ. Оның жа бұл Қазақстан мастырдыра әме олыс таланнақтыр, оны жоғырдақтыр әбіт.
Онтон Алтай таланага Аржан Кухаев лоб курдук уонсыллаата быстапка асылжарын устубыттахпыт. Отчыларго болжақтан үлелердеға бысырыга сытый бұхағы оқсан ағалбыт, өсі муастан кергел оңхуктақ. Она ахан оқсанығытта тамма ден аттақ мешік сыылын көрдірді. Ихе болжақ тағын тирийіне қатаран бүрей бүттер. Мишен это должен быть на расстоянии 40 метров и их должно быть 13 штук. Это монгольский способ. И когда он попадает в мишень, и он такой удар такой тух, и он улетает вместе с этим со стрелой. Омугому катламат үгестерин культуралагын быстапка жарбанкага келбиттер у характернан көрдүлер эт кулгахтернан ийиттилер. Улухан быстапка жиң искохоно онно сыттаган. Өсөжөн Сергеевдин ылан саскылы үйөрөн көтөн таргастам. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Жакускай. Кинкорака баян сааскы дургоны тирэхинге республика кыржагастары мухундулар. Россия министориям тюмелге сүйстен тақсал тоннартан юэхэ саастағы жон сыньяна сергэхсиеген келбит. Кинелер аспит кемисанан ыллан үнкүйлэн астылар, ону тэнгэ таланнырын жоғурдарын көрдірер быстапкаға кытындылар. Саалаға сақалы таңас сапараға муастан, мастан, онада атын материалтан оңығы кен көрюге тұрды. Бәле тірәйіне Жокускайдағы үтіу жылы волонтердара қымсағын көгіләйді. Кенелер Кыржағасқа көммаққа қағыздасылын көмелі хілілер. Бұстапқа бой ұстата үләліға. Азия оғыларын ротар иккердаларынағы спортивный ойну 2 кыхыны көреген етінен ұтылы бұд. Доғырдығу эстафетатыгар Николай Капырин көміс мәтәлі, Павел Сергеев бронсаны ұлары сетестілер. Кыргыттарға Полина Николаева 2, Анна Глотова 3 болулар. Стартқы 12 команда тағысты, састабы сәребей түмігінен талбыттыра. Олаттар 5 километрге, кыргыттар 3 километрге сүрділер. Оғылар сетехилері уопсай зачокқа команда бұд көрдір үйтін тұпсырды. Чемпион Николай Капырин ұз алдан ұлығын тұлы Луна Бехулигер, Бехулигер Туриттех, Спорду, Ротутар Джикергенге, Туриобите, Курехтехини, Эбете, Эхете, Туриптере, Балтакален, Кордилер. На джарктарин, вот еще два сутра. Вот джарктарин, еще два. Вот это было, битахики, финишка, калергарди, битахики, битахики, калергарди, то квитанайтур, да, хотите, да, хотите, калергарди, да. Ага, квитанайтур, бупут, долгий ай, тур, бупут, квитанай, долгий ай. Веран, веран, ага. Күніске берені манан түмікті бөт, бейік респондентар бөт күнеті бәлемнер сонынырын көтіп бәкке көрін. Күрсе қадере.